Je te vois sous le signe de novembre, voué au Sagittaire, entre les splendeurs de l'automne et les premières bises de l'hiver. Tu es le pays des présences. Dans tes vallons, sur tes hauteurs, les signaux de la mort ne manquent point. Souviens-toi, champ abandonné de Beaunieu, nécropole de Buot, taillé dans le silex, calme cimetière de Pradines, et campé sous leurs 3 cyprès, toutes ces tombes que tu as dispersées dans la campagne. Mais tu n'es point un pays funèbre. En toi ne disparaît personne. Le fruit est mûr, l'olive tombe, l'olivier continue à vivre. Tu gardes tout. Un soir que je m'étais arrêté au bord de la Durance, près de Mérargues, tu m'es apparu. Je te voyais au loin comme une muraille grisâtre, et çà et là bleutée. Parfois, tes masses me paraissaient se modeler sur les formes d'un corps allongé au-delà du fleuve. Parfois, tu prenais le pli d'une pensée humaine. Tes lignes s'accordaient avec quelques dessins de la sagesse et livraient soit des élans justes, soit des volumes pleins. Ton secret restait contenu. Je ne le voyais point, je le pressentais. Tu n'étais plus une montagne, mais une puissante arrière-pensée qui barrait l'horizon du côté des Alpes. Cependant, le peu que tu m'accordais de ta confiance eût suffi à troubler ma méditation. Tu proposais au mouvement de mon esprit des itinéraires moraux apparemment faciles, mais tu m'offrais aussi, avec une insistance grandissante, l'obsession de l'autre versant et l'attrait des quartiers invisibles. La hantise de cet au-delà qui se cache juste derrière les crêtes, depuis lors, a troublé toute ma vie. Tu ne disperses pas l'esprit, tu le concentres. Plus que par l'émotion banale et quelque pittoresque, dès que tu es en vue, fût-ce à 20 lieues, tu nous attires sous des déplacements de force magnétique. En toi, les mouvements de l'âme croisent les mouvements de la matière. Tu es aussi le pays sensé et religieux, la montagne intérieure, celle où serpentent sourdement les circulations souterraines. Les eaux, sans doute. Mais plus que les eaux, peut-être ces courants de puissance tellurique qui, la nuit, quelquefois, te rendaient, à mes yeux, phosphorescents. Dans tes ravins, sur tes hauts lieux les plus tragiques, tu proclames ton mépris de l'horreur. De toi, rien n'éclate, ne se brise et ne croule. Tout demeure clos. Aucun de ces pics déchirants, de ces cris par où s'exaltent douloureusement tant d'illustres montagnes, ne déshonore la maîtrise de tes sommets. Tes mamelons où se sont dégagés de la matière après des siècles de patience et d'usure, les courbes millénaires de l'esprit obéissent aux lignes d'apaisement. Tu ne délivres pas, tu enveloppes. Seules quelques sources aventureuses décèleront ta vie secrète. Leur lymphe, qui s'infiltre jusqu'au vivier d'argile fraîche où s'abreuve la plaine, tout à coup y rappelle ta puissance imminente. Tu vas, orienté dans le sens de la marche du soleil, de l'Orient à l'Occident, et quand je vois descendre en août et remonter les astres tout le long de tes crêtes électriques, tu es la mer et la tombe des étoiles. Abri, lieu de travail oratoire, halte, maison, tout marque d'un accent religieux tes flancs minéraux. D'autres chanteront tes couleurs et l'odeur de ta pierre, calcaire aromatique, silex et grelet. Ils diront l'origine de tes eaux et ces abîmes dans lesquels, sous le toit odorant des plateaux, circulent par quelle fente les pluies et les neiges de l'hiver. Ils chanteront aussi tes vents,
ces vents qui te connaissent tous, celui qui monte de la mer en avril et qui nous apporte de l'Afrique l'odeur de l'aloès et du ficus, celui qui, en septembre, du côté de l'ouest, gonfle et assombrit les nuages, celui, enfin, qui se jette sur toi du nord et qui, balayant tes sommets, chasse les hardes de sangliers quand il fait froid. Tu es la patrie des saisons. En aucun lieu du monde elle n'offre figure si vivante. Tu les prends au passage et tu en fais selon tes jours soit la douceur des neiges, soit la fureur des tempêtes d'octobre, soit des vergers d'amandiers en fleurs, soit le blé, soit la vigne sanglante. Tes ciels fournissent à l'espace des troupes de planètes claires, et c'est dans le bleu sidéral de ta voûte céleste qu'il faut, à la Noël en pleine bise, chercher l'étoile. Je les connais tous, tes sites humains d'où sont partis les hommes, l'abri du charbonnier, la cuve à vin creusée dans la paroi du roc, le poste à feu oublié du chasseur, et quelque part, en un lieu hanté de moi seul, perdu sous la broussaille, cette terre immense avec des talus et 4 grands fossés mangés par l'herbe. Un vieux peuple rude et sensé, au cours d'une migration énergique, avait sans doute établi là, jadis, son camp à l'ombre de la terre. Maintenant, ils ont disparu, ces hommes, et tu n'es plus que l'odorant empire de l'hysope sauvage, de la ronce bleue et de l'encens de mer. Mais quelle puissance, si à 10 lieues de là, par temps calme pendant les nuits d'été, on respire le parfum tiède de tes plantes. Parmi les honneurs de ta couronne végétale, l'hyeuse, le myrte, le genêt, l'olivier maigre et le laurier delphique imposent çà et là la qualité de ton génie. Et que l'on creuse alors sur ta paroi, en plein calcaire, là-haut, loin des maisons habitées par les hommes, entre le chêne noir et le laurier funèbre, un tronc, ô Luberon, au fond du quartier le plus sauvage, j'y dormirai. Et puisse-t-on graver, si toutefois alors quelqu'un prend souci de mon ombre, sur le roc de ma tombe, malgré la mort, ce sanglier.